Duniyar mazé bicí manúic asé, hotá bicí hotá hoó de. Tar mane tará galu de no. Tará galu hoónnan, hóraf hoónnan nizor uore depend goré. Héndilla maincóre hóraf hoiyaré, hóraf hotá no hoiyó. Zucce hítara zudi ekbar muk fírai féle dói tákile, tuáñre kiyá honódin no saibo. Manúic íbattú híñsa yó nái, fahár yó nái. Tobe híbare kiyólla hóraf dhako? Duniyar mazé zeto gom óuk manúic uggúa, hóraf to hámaka dhake. Duniyar mazé fírista boni tákileyó maincólla hóraf. Uggúa maincóre hóraf hoónnan nizor uore depend goré de. Kintu manúic híbaye zudi híbar qualification, híbar attitude, híbar ego loiyaré zudi tuáñr muntu tíyai dói tákile, tuñí híbar muntu tíyai faro de héndilla layek óddo no óiba. Manúic no aze, manúic bodoli zagói de. Manúic azile boddac gorí fare de, manúic bodoli zaile goi boddac gorí no fare.